My dear couples, I want to make a short repetition of what we have seen yesterday. On the one hand, to remind you of the beautiful foundations you have in the sacrament of the marriage, and also a help for those who couldn't come yesterday, that you have a good foundation that you can catch up. The main thing is the question whether love in marriage is supposed to die with the time or whether it's supposed to grow with the time. The world without faith says there is first love, and if you have bad luck, first love will disappear, and then you're only left with daily life. People are then disappointed. And the big question is really whether love is supposed to die or whether it's supposed to grow a lifelong journey. And to decide that question, we looked at the wedding of Cana. In the wedding of Cana, where Jesus turned water into wine, we saw that at that wedding of Cana, where Jesus turned water into wine, we had three stages marked by the drink. The first stage, they were drinking wine. It's first love. Why did they drink wine? Expression of joy. I have found you, and you be always with me, and I with you, together all the time. You know how beautiful that is. And that's why you took wine. Very easy. Everybody understands first love. No problem with that. And then, even mother-in-law was happy. And that means something. And then, second stage, the wine stopped at the wedding. It cannot stop sooner. That means first love stopped at the wedding already. It cannot be sooner. What was left was water from the well. They had a well there. You could fetch water. But you do not celebrate on water. You need water for daily life. You need it for coffee, you need it for soup, you need it for drinking. You do need water in a medical sense. But it's transparent, void of any taste, and you never make a party on water. So it's daily life. And so often happens at a marriage. A woman told me, the first few years of our marriage were beautiful, and now we have to pull through till death. It sounds like a funeral. It's a funeral procession. And she was very serious about that. She didn't know what she was saying. I almost said, thank you, because she was putting it so nicely. First love, and then daily life, and that's it. I got cheated. You cheated on me. You promised me the heaven, and now I got daily life. You know what I mean? Okay. 親愛なるカップルの皆さん、まずお話を本題に入る前に昨日話したことを短くまとめてみたいと思います。これは皆さんの婚姻の秘跡の基礎を作るためなんですけども、一番核心の問題はこれなんです。結婚において愛はいつか消えてなくなるべきなのか、あるいは生涯にわたって結婚生活にわたってその愛は成長してどんどん強くなっていくべきものなのか、このどちらかのということです。結婚した時には、まず愛があって、愛情があって、そしてとても仲がいいはずだったんですけども、後に、日常の生活になると昔の愛が冷めてしまったようになって、
失望してしまったりがっかりしてしまっていって愛が消えてしまったかのように思われます。でも愛というのは成長できないんでしょうか、あるいはずっと続くことができないんでしょうか。ここでイエス様が最初に奇跡を行ったカナの婚姻の席、婚宴の席、結婚パーティーの話をさせてください。イエス・キリストは公生活を始めたその最初に結婚式に招かれます。そこで結婚式でワインがなくなってしまうので水をワインに奇跡的に変えます。これでこのカナの結婚式において婚姻の席には3つのステージがあります。まず第一は新郎新婦が準備したワインです。これは最初の愛、ファーストラブということができます。なぜワインを結婚式で飲むかというと、これは喜びを示すためです。なぜ喜びかというと、この夫婦は、ついに私はお前を見出した。生涯の友を見出した。私はお前と一緒にいるし、お前も私と一緒にいるし、一緒にこれから生活しよう。なんていう嬉しいことだろう。なんていう喜びだろう。さあこれから友の人生を歩もう。そしてこの喜びはその夫婦の2人においてもう満ち溢れているので、姑さんでさえも喜んでいます。しかし第2のステージにはこの結婚式の途中にこのワインがなくなってしまいます。ワインが切れてしまうということは、つまり結婚式の途中で常に最初の愛が冷めてしまってなくなってしまう、尽きてしまうということです。残ったのは何かというと水です。水というのは井戸から汲んでいるもので日常生活には必要なものですけども、でも水には、味もないし色もないし香りもないので、水ではパーティーができませんし、水ではお祝いを乾杯をすることができません。ある時ある女性が私にこう言ってくれました。神父様にこう言ってくれました。神父様、結婚生活の最初は本当に喜びと幸せに満ちていたけども、その残りはあとは、死ぬまで日常生活が続くんですねと、あたかも葬式の行列をしているかのような辛い面持ちで話してくださった。そこで私は思わずありがとうと言いたくなった。なぜかというと、まさにこの、最初の愛がなくなって日常生活になったということをうまく表現してくれていたからです。You have to imagine the atmosphere at stage 2. There was very gloomy atmosphere. The wife was sitting there with tears in her eyes, and he was saying, "Is that everything you have to offer me?" And the husband sets himself to declare that everything is normal, because it's so normal that after first love, daily life kicks in. You know what I mean? So, and what's left? It's a kind of gloomy atmosphere. That lady in Bavaria said, the first years were beautiful, now we have to pull through till death. See, she seems so right, but it's wrong. Imagine the world without faith, without Jesus, knows only these two stages, first love and then daily life. And that's it. There is nothing more. And that's why you know all these jokes about marriage. They all are sad. Did you ever see a hilarious joke on marriage? I don't know. Listen to all the marriage jokes. It's always something sad. And I hate to tell these kind of jokes.
because it's pessimism about marriage. And it's not right. It's not right that people are created by love because God loved them. People are created to be loved and to love, and not to have a gray heart and gray face. この第2のステージの雰囲気を見てください。花嫁さんは頬に涙を浮かべて新郎にこう言います。これがあなたが私に与えてくれるすべてなんですか。すると新郎は花嫁に向かって、そうだよ、これが普通なんだ、普通の生活がこうだよ、これ以上何が欲しいのか。ですから私さっきのほどババリア地方の言った夫人が言った私のこと、最初の数年間は美しかったけども、あとは死ぬまであとは同じような生活だというのは、イエス・キリストを知らない世界、あるいは信仰のない世界はこの第2のステージしか知らないということです。つまりそれ以外の何者もないということです。ですからこの世は、この普通の人々は結婚についての冗談というかジョークがよくあるんですけども、そのジョークは皆寂しく悲しいジョークだけで満ちています。何か本当に心を温めてくれるような美しい結婚に関するジョークは聞いたことがありません。でもこれは間違っています。なぜかというと、人間は天使によって愛によって作られて創造して生まれたし、私たちは愛するために作られましたし、愛されるために私たちはこの世に生きています。作られました。And then Jesus commands to fill 6 vessels with water. We can calculate the amount of water they brought in because the Bible gives us some metrics. It was 600 liters. And then Jesus said, bring now to the steward of the table. The steward tasted the wine because it had become wine, and he found, I don't know where this wine is coming from, but it's superior quality and 600 liters. Imagine at your wedding, a little truck pulled up and delivered 800 bottles of finest wine. And the delivery sheet said, free by Jesus. You would never have forgotten that truck. And Jesus is not doing party service. He's not doing catering service. And he's not producing jokes. There must be something very serious about that. And now remember, the first wine was an expression of first love. I have found you. You be with me. Hey, I'm the luckiest man on earth. The first love. Then came daily life. And then Jesus does not abolish the water. He does not abolish daily life. But he turns the water of daily life into better wine. First wine, first love. New wine, new love. For the couple. And what happened? A moment ago, the wedding was gloomy, doomy, dark, sad, disappointed. You know, mother-in-law was looking very angrily. It was frightening to have her at table. 2 mothers-in-law, double the misfortune. A terrible crisis announced itself. But then Jesus gave that wine. And it was such a relief. The guests came in again. The music played up again. The waiters pouring in that new wine and said, wow, wow. And for hours, that wedding went on. And I suppose they did not drink all these 600 liters the same night.
I hope so. It lasted for many years to come, and off and on they took out 2 cups, poured in the wine of Jesus. Cheers, darling. That's it. Oh, that's the wine of Jesus. First wine, first love. Wine by Jesus, love by Jesus. That reminds us of the letter of St. Paul, who says, the love of God is poured forth into our heart. God can do that. Why did God pour his love into our heart? That we be a museum of love? Attention, divine love. Fix a plate here, attention, radioactive. No, you're not a museum of divine love. You have to give it out. And that means God knows that a marriage is doomed for failure if love stops. Think of any unhappy marriage you know, because we all of them know some such marriages. Check the state of love, and you will find crisis in marriage means crisis in love. Happy marriage means happy love. Solid love. So you see, Jesus is encouraging. He really can give you new love. And I bet all of you now say, oh, I wish all of you say, I wish I had invited Jesus to my wedding. I wish Jesus had given me that wine. I'm so unfortunate to live in the year 2024. Can we stop that? The baby needs his mother. See? A mother is gifted with that. So now you all want to have that wine. I wish I had invited Jesus to my wedding, Mary and the apostles, maybe. But mostly I want to have that wine for my marriage. So, and I'm here to tell you how to find it. First of all, we have to speak a little bit about that couple. I talked about it this morning, very briefly as a recapitulation. Why did Jesus suffer so much? Flagellation, agony in the Garden of Gethsemane. He was shaking, he was trembling, he was sweating, his heart was beating, his eyes wide open to seeing all the suffering coming upon him. Why did he suffer so much? For love for his church. Scourging at the pillar, you could die from the scourging, from the Roman scourging, you could die from that. Bleeding. Then coronation with thorns, then carrying the cross. To whom belongs the cross? To us, not him. It's our faults, our pains, our infirmities. Why is he carrying that? Out of love for the church. Why did he let himself fixed by nails to the cross? He wants to be with his bride. Suffer for her. No one has a greater love than to give his life for his friends. We were expanding that a little bit more yesterday, but you see, it's a very beautiful love Jesus has shown. And this love in the sacrament of marriage is given into the heart of every Christian husband, that he can donate it to his wife. Donate. That means his wife should enjoy that. You should not say, honey, you know, you have heard what Father Grün has said. I tell you, I love you, and that's it. You know what I mean? It's not that. She should enjoy that. She should rejoice in that. She should experience that. She should feel that.
We talk about next conference. And then we talk about the love of the church. Millions of... Oh, sorry, Father. I'm so enthusiastic. Sorry. イエス・キリストは第3のステージに入りますが、イエス・キリストは、そのワインがなくなったのを見て見て奇跡を起こします。何をするかというと、しもべに下男にそこにあった6つの石の亀の水亀を水で満たすように言うんです。聖書によるとそこの6つの水亀のはですね、600リットルほどでした。現代の要件で。それでその水亀を水で満たせと言った後に、そこから汲んで宴会係に持っていけと言います。宴会係は持って行って、その宴会係に持って行って、宴会係がその水をですね舐めてみると最高のワインだったんです。ですからこれそしてこのワインを皆に配り出すんです。その時にはもうワインがなくなったので、お客さんは帰ろうとしてましたし、音楽も止まっていました。でもまた、ワインが配られます。皆さん考えてもみてください。イエス様は、宴会係でもなければ、ケータリングをする人でもありませんし、パーティーの係の人でもありませんから、これはジョークでもありません。イエス様はこれを何か本当の真面目な話としてこの奇跡を行いしました。もしも、皆さんの結婚式に突然トラックがやってきて、最高のワインのボトルがですね800本ほどがやってきてですね、そして請求書はなくて無料でイエス様の贈り物だとあったら、この結婚式は皆さんにとってきっと忘れられないものにとなることにしまいます。最初のワインはファーストラブ。それでついに私はお前を見出した、お前と出会った、私はなんと世界中でこれほど幸せな男はいるだろうか、幸せな人間がいるだろうか、私とこれから一緒に生活してくれ。そしてその結婚の直後、その最初の愛は水になります。でもイエス様はこの水を、日常の生活を廃止しませんでした。廃止しないばかりか、その水を最高のワインに変えます。すると今まで、冷たい、寂しい、悲しい、音楽もストップしたようなものが、そして、姑さんが2人なんか怒ったような顔をしていたのが、もう一度新しいワインが来ると、最高のワインが来ると、みんな喜び出して音楽も出しましたし、安堵がやってきましたし、また、お客さんたちもまた戻ってきましたし、そして、このお客さんたちやあるいはカップルはこの800本の最高のワインをそれから飲み始めます。でもこれを飲み尽くすには一晩では足りません。何十年もかかります。何十年もなんで楽しむことができるほどの最高のワインが与えられました。この新しいワインを、新しい愛をイエス様は婚姻の奇跡を受けた皆さんに与えようとしています。結婚の、すみません、聖書にはこうあります。天主の愛は私たちの心に注がれたと。新しい愛のワインは私たちのカップルの婚姻の奇跡で結ばれた人たちの中に豊富に豊かに注がれます。
天主の愛というのは博物館のように誰もここから線に入らないでください、触らないでくださいというものではなくて、天主の愛というのは私たちがいつも触れて目に見えて、そしてそれを生きることができる生き生きとしたものです。ところで、もしも結婚において危機があるとしたら、それは愛の危機なんです。もしも結婚で幸せがあるとしたら、それは愛があるからです。愛があるかないかに全てがかかっています。でもイエス・キリストは私たちにこの新しい愛を与えることができます。そして与えようとしています。神父様、私の結婚式にイエス様がいらしてくださったらどれほどよかったでしょうか。で、そうしたらイエス様の素晴らしいワインがいただけたのに。でもですね、今から私はどうやったらそのイエス様、そしてこの新しいワイン、新しい愛を皆さんが手に取るか入れることができるかを説明します。なぜイエス・キリストはこんなに十字架の上で苦しまれたのでしょうか。鞭打たれ、そして血を流され、茨の冠をかぶされ、そして十字架を背負って十字架に釘付けにされて3時間も十字架の上にかかって苦しまれた。これは一体何ででしょうか。これは教会を愛するためでした。イエス様は言います。友のために自分の命を与えるほど偉大な愛はないと。このイエス様が持っていた教会に対する愛と同じ愛が夫たちに注がれています。これはただリップサービスでお前愛してるよというだけではなくて、そのイエス様が贈り物として与えたイエス・キリストの愛が夫の中に与えられて、そしてそれを妻が受け取って、妻がそれを感じて、それを喜んで、それを味わうことができるために与えられています。And then we looked at the love of the church. The church, that's millions of hearts of baptized children of God, united in one faith and one set of sacraments, one government. And what kind of love do you find on these different levels, from purgatory, on earth, saved souls, saints, Mary? What love do you find? In purgatory you find a love, I want to be with Jesus. I want nothing else but Jesus. You ask thousands of souls in purgatory, you get the same answer, I want to see Jesus, I want to be with Jesus. That's one love in purgatory. Then you look on earth, souls in state of grace, they want to please God, they want to serve God, they want to obey God. And you often meet so good people. I could tell you of Berlin, where I'm living. It's not everything lost. There's so many good people. You see doctors who do their job in caring for the sick. Even if they are very tired at night, they care for their patients. You see fathers and mothers, very good fathers and mothers. I met a mother in an American city, and she told me about her family, and I felt so small in comparison to her. Very many good people. People fighting for unborn children that they don't be killed. And so many other good people, even good politicians, there are. And whenever someone is in state of grace, he tries to please Jesus, to obey Jesus, to serve Jesus, to be united to Jesus. And this love also belongs to the church. So you have purgatory, I want to be with Jesus. On earth, I want to please Jesus. Then you go to the saved souls in heaven, 1st of November, All Saints' Day. What's their joy in heaven? I am so happy to enjoy the love of Jesus. Jesus is the Son of God with such a wide heart,
full of burning love. And those saved souls, they really enjoy that. That they enjoy the loving heart of Jesus. Millions of them, you cannot count them. What's their joy? Their joy is Jesus. And then you go one step higher, the saints, like Saint Don Bosco. God, the Mass says of him, God gave him a heart as wide as the shore at the sea. Very wide. You have a beautiful shore here in Japan. And you go to the shore and you try to measure it. It's impossible. God gave him a heart as wide as the shore of the sea. And what is this heart of St. Don Bosco filled with? With love for Jesus. He wanted to please Jesus, to be united to him, to live with him. And there's so many saints. For example, if you meet, I'm sure you would meet Father Pio in Italy. It's amazing to talk to him. And there's so many wonderful saints with a big heart. Saint Vincent de Paul, one day he had disappeared for 3 months in Paris. Nobody knew where he was. After 3 months, he came back. Where were you? Well, 3 months ago, I went to the port of our river Seine in Paris, and there was a prisoner ship. And some prisoners who couldn't pay their debts were chained onto the rowing seats to manipulate the oars to row. And there was a family father of 10. He was being chained to that seat because he couldn't pay the debts for his family. So Father Vincent de Paul said, put me in his place. Let that father go home. And he was sitting there for 3 months. He was rowing. He had no smartphone to phone his superiors. Hello, I'm out of here for 3 months. I'll be back in a minute. In 3 months. So he was serving Christ in this Father. What a love. You do it for 1 day. You do it for a week. But 3 months, come on. That's a long time. And it was not so pleasant to sit there, let's stop it. All these saints, they loved Jesus. They loved to be with Jesus. And then you take Mary. Mary, can you tell me how much Mary loves Jesus? I cannot. And also this love belongs to the church. So you have love from purgatory, earth, saved souls, saints, Mary. One love for Jesus. And now this love in Mary's sacrament is poured forth into the heart of the wife that her husband may enjoy it and joy. Okay? Do you understand how beautiful your marriage can be? The love of Jesus in the heart of the husband, the love of the church in the heart of the mother, the wife. You are rich by the sacrament of marriage. You have that wine of Cana. The wine of Cana of Jesus meant love of Jesus, love of the church, because it's coming from their wedding. Okay? So you are very rich. And just a moment, in marriage sacrament you have that wine present in your heart. Sorry, Father.教会はイエス・キリストを愛しています。教会というのは多くの霊魂たちが、天主への愛によって一致しています。ですから、いろんな段階があります。まず煉獄には多くの霊魂たちが天国に行くのを待っています。で、煉獄の霊魂たちは皆それぞれがイエス・キリストと一つになりたい、イエス・キリストのもとに行きたいと、それだけを求めています。一つの愛を、大きな愛に燃えています。
この地上にいる霊魂たちは、人々は、特に聖々の恩寵の状態にいる人たちは、天使を喜ばしたい、天使の身旨を果たしたいということを思っています。失礼しました。例えばベルリンでは、私はとても良い人たちに恵まれています。全てが失われたわけではありません。良いお医者さんもいらっしゃれば、良いお父さんとお母さんもいれば、あるいは、堕胎をされるような子どもたちを守ろうとするような人、良いお母さんやお父さんたちもいますし、良い政治家たちもいます。そのような人たちがイエス様をお愛ししようとしています。天国では、イエス様と会えて、そしてイエス・キリストを目の当たりにして、主と一緒にいることができて嬉しいと、幸せだという霊魂たちでいっぱいです。劣勢された聖人たちは、その愛は、この地上にいる時から海のように広かったと言われています。例えば聖ドンボスコがそうでした。あるいはパドレピオも愛に燃える人でした。聖ヴィンセンティ・パウロもそうでした。例えば聖ヴィンセンティ・パウロはある時パリにいたんですけども、3ヶ月間姿を見えなくなりました。なぜかというと、借金が払えなくて、借金を払うために、船を漕がなければならなかった奴隷状態に置かれた人の代わりに、なぜかというと、その人は子供が10人いたお父さんだったんですけど、その人を助けるために自分が身代わりになって3ヶ月船を漕いでいったんだそうです。これもイエス・キリストのために、愛のために行いました。マリア様を考えると、マリア様の愛は私たちはとても知り尽くすことができません。そしてそのような多くの霊魂たちが、人々がイエス・キリストを愛しそうとその愛を教会が持っています。そのとてつもない愛を、イエス・キリストに対する愛を、婚姻の奇跡では妻がいただきます。それは妻が夫を愛することができるように、そして夫がその愛を楽しむことができるようにするためです。ですから結婚されて婚姻の奇跡を受けた皆さんは、カナのワインを、最高のワインをいただいている方なんです。ですから皆さんはとても豊かに恵まれている方なんです。とても、多くのものをいただいている方なんです。ですから皆さんの結婚は非常に美しくなることができるものをいただいております。So that means your hearts are rich. The love of God is poured forth into your hearts. That means in order to help your marriage never to grow cold in love. The wine of Cana, that is the love of Jesus and the church in your hearts. So you're very rich in loving your spouse. And you will say, but I do not feel it. Je ne sentis pas. I don't feel it. I tell you a little story. You know, when I was ordained in 1987, 4th of July, Archbishop Lefebvre put his hands on my head to ordain me a priest. And he said the words of the priestly ordination at 9:30 a.m. You know what I felt? Nothing. Nothing. So, and now I tell you a joke. The next morning, I had to say Mass at 6:30. But I was not feeling having a priestly power. So I waited half an hour to feel that. I didn't feel it. I waited another half an hour to feel it. I didn't feel it when I said my Mass. So some of you will say, Father, I believe you. It's a wonderful wine that Jesus is giving us, but I do not feel it for my husband. I don't feel it for my wife. Stupid. Just start loving. Okay? What do you say? This morning I had to say Mass at 10:30. What if I had come out of sacristy and told you,
I'm not ready. I cannot feel the power of saying Mass. So maybe we wait 15 minutes. Is that okay with the community? What do you say to that? Father, get alive. ですから皆さんの心は愛する力で、愛する天主の愛でとても豊かになっています。天主の愛は皆さんの心に豊かに注がれています。ですから結婚生活において、この愛が決して冷たくなることがない、冷めてしまうことがないように、心が準備されています。でも神父様、私はその何も感じていません。フィーリングがありません。でも私はですね、半分ジョークを言いますと神父様は言っています。神父様は1987年の7月の4日に大地高原で午前の9時30分に除会式を受けました。わかりました。その時ルフェーブル大司教様が神父様を司祭に除会して、そしてこう司祭除会の儀式と全て行いましたけども、神父様は何も感じませんでした。その翌日朝6時半に初ミサを立てなければなりませんが、司祭になったという実感がありませんでした。フィーリングがありませんでした。そこでミサ、そのフィーリングが来るのをちょっと待っていたんですけども、ありません。それでもミサを立てました。考えてもみてください。今日私はこのお御堂で10時半の歌ミサを捧げましたけども、その10時半になった時に皆さんの前にやってきて、すいません、私今そういうフィーリングがなくて、そういう実感が湧かないんですけども、もうちょっと待ってください。言ったら皆さん何て言うんですよ。神父様、ミサしてください。そこでもしもカップルの方がですね、夫婦の方が神父様、私はそういうフィーリングがありませんと言ったら、いやバカ者、配偶者を愛しなさい、そう申し上げるしかありません。フィーリングではないということです。So far, that was a repetition of what we saw yesterday. I think it's not a bad idea to repeat it because it has to help you at least for 1 year. Maybe next year you have another recollection day by Father Onoda. He has got all his notes there, and he will give you a recollection day next year in October by himself. I promise you. And now we come to the next point. How to live it. How to live it. I have given you a beautiful sheet of music. Wonderful music. Music from heaven. And you need some instruments to play it. Okay? If I give you the sheet of the music and you don't play it, it's no use for me giving you the music. Think of an expert in Bach's music of organ. He knows every finesse, every detail of Bach, but he never plays it. He is not an expert of Bach. Cannot play it. That means, how do you play that music I have given you at home? 2 things. First of all, there is this coming together in marriage on a sexual level, and you know it. I do not want to speak about that because it's not fitting to talk about it in public, but it's something very precious and very important for marriage. On the other hand, there's another kind of signs of love, signs of tenderness, which are non-sexual, non-sensual. And I want to talk about that.
There was a priest in France, Father Dontek. He lived in the 1950s. He was counseling and helping a couple of hundred marriages, several hundred couples. And later on, he summarized his experiences, and he said in that book, if the non-sensual signs of tenderness are lacking, it's the most grave damage to a marriage. What is meant with non-sensual signs, non-sexual signs? It is something you have on a daily basis, like your husband comes home, you strike his face. Your wife comes home, you give her a meaningful kiss. You know what is a meaningful kiss? It is not the post office rubber stamp kiss. You know what that is? Okay, you have a letter, post office, a letter comes in, you stamp it, next one. You get a letter comes in, you stamp it, next one. Letter, next one. And when the husband comes home, he gets his kiss, and that's it. That's a post office rubber stamp kiss. Don't you do that. That's not a sign of love, not a sign of tenderness. But there are signs of tenderness like walking hand in hand, giving a meaningful kiss, leaning on the shoulder of the other, leaning toward the other, having a nice look, a nice greeting, smile for your husband, smile for your wife in an honest way. Okay, you know what I mean. And then have respect, open the door for her. Why did you do that? For the groom. Nothing happened. It's just for the groom's conference. I have to open the door. A sign of respect. And then you have those talks. When you were dating, you had so many things you entrusted to each other. You know, I was waiting for you. You know, the whole day I was thinking of you. You know all these things. You are the experts. I'm not. So you know what I'm talking of. All these things. Non-sensual signs, walking together, holding hands in hands, doing things on your own. Like have grandfather or grandmother or brother look for the children and you go out to a restaurant. What? Me and my wife in a restaurant? Yes. You need that. It's a sign of appreciation. And why do you do that? Because I love you. Did you say that? You need those signs. And these signs are an instrument to play that music I gave you yesterday and this morning. You have to express it. See, Jesus suffered so many wounds to show his love. Signs of tenderness. I'll give you a completely other example. Are you ready? Yes. Can I go on? Yes, please. I'm a priest for 37 years now. My knees hurt. My back hurts. So when I'm saying Mass, every inclination, and every bowing of the knee, my knee hurt. And you know what? God knows that I'm a priest. You know that I'm a priest. And kneeling is only a sign of worship. But I have my worship in my heart, so no more kneelings, okay? Father, you cannot do that. Sure, because God knows that my knees hurt and my back hurts. And it's after all, it's only a sign of worship. But God knows that I want to be a priest. It's only a sign. Let's leave it out. And then, the sermon, I take 10 minutes preparation for 1 minute sermon. And nobody listens. 12 minutes sermon means 2 hours preparation for nothing. Because nobody listens. We leave it out. Then you spare 15 minutes each Sunday.
times 52. That means 52 times 15, you can calculate it, okay? 750 minutes. That's more than, wow, a few days in the year. You gain it, and I gain it. Just leave it out. Okay? And then the flowers, you're lucky, very beautiful flowers. But in some churches, when you're standing up there, it stinks. We take plastic flowers. It's very orderly, very neat, and no recurring costs. We can do that? You all right? So we leave out the signs. What do you say? Father, you cannot do that. You have to do the genuflections, you have to do the inclinations, you have to have flowers, real flowers, you have to have a sermon even if nobody listens. You have to do that because it's a sign of worship. 以上が、昨日話したことの繰り返しなんですけども、来年の 10月は、別の司祭がこの皆さんにまた、似たようなことをやってくれるということになっています。このノートも作ってありますので楽しみにしてくださいとのことです。ところでもしも私が天国からものすごい美しい天的な天上からの音楽をの楽譜を皆さんに与えたとします。でもその楽譜を持ったとしても皆さんが、それを奏でる楽器がなかったとしたら、たとえその美しい音楽を手にしたとしても意味がありません。たとえ皆さんがものすごいバッハの専門家であって、バッハのいろんなオルガンのことをもう空でもう弾くことができるオルガンの専門家だ、エキスパートだとしたとしても、でもそのオルガンがなかったら弾くことができません。では私たちは、私が今イエス・キリスト様からの今愛を話したんですけども、一体その愛を奏でる楽器というのは、それを道具というのは一体何なんでしょうか。それについて話したいと思います。それは皆さんが愛を表明することですけども、この夫婦の愛にはとても親しい夫婦だけの愛の表現の仕方がありますけども、そういう官能的な愛についてはここでは話しません。それは非常にプライベートな話であるからです。しかしそれ以外の官能的でない、愛の表現というものがあります。それについてお話ししたいと思います。それこそが愛を奏でる楽器であるから、道具であるからです。フランスにドンテック神父様という方がいろいろな結婚された方の、カウンセリングというか、いろいろ何万というカップルの方とお話しして、どうやったらこの結婚生活をうまく素晴らしいものにするかできるかということを指導された方が、素晴らしい方がいます。その神父様がいろんなさまざまなカップルと出会って、そして最後に結論づいたのは、そのような官能的でない、公の愛の表現がなくなってとしてしまったら、それは結婚の生活に対して大きな危機を招くということです。つまり、たとえ接吻をするにしても、接吻が、ちょうど、郵便局で、消印を押すように何の機械的なものであれば意味がなくなってしまいます。しかし、夫婦が互いに本当に良い心からの微笑みをするとか、あるいは心からの挨拶を交わすとか、あるいは尊敬を示すとか、あるいは、待っててあげるとか、あるいは、信頼してあなたはこの仕事のとてもエキスパートだからあなたがやってくださいとか、あるいは
一緒に歩くとか手をつなぐとか、あるいは特別にこの、配偶者を2人だけでレストランに招いて一緒に食事をすると。なんで私を2人で食事をするんですか。子供たちはおじいちゃんとおばあちゃんに任せて、2人は2人だけで。なんで。いや、私は愛してるからと。あるいはそのような小さな、印がこの天の愛を奏でる楽器となるのです。イエス様はなんでこのようにほんのちょっとだけでも、の苦しみでも私たち全てを救うのにも、十分だったにもかかわらず、なぜこれほどの苦しみをされたんでしょうか。十字架につけられて釘付けされて茨の冠、それは私たちにどれほど愛しているかということを示すためでした。サインを、その印を、愛の印を私たちに見せたのです。ですから、夫婦もその愛しているという小さな印を互いに見せなければなりません。もしも考えてみてください。私は司祭ですけども、司祭になって37年になりました。ですからもう老人司祭なので、実は膝が痛いんです。腰も痛いんです。ですから本当ならばミサの時にひざまずいたり目をかがめなければならないんですけども、そういう尊敬と礼拝のサインを、印を見せなければならないんですけども、膝も痛いし腰も痛いし老司祭だし、イエス様は天主様だから私のことをどれほど愛しているかを知っているし、今ここでひざまずかなくてもイエス様ご存知だから、ひざまずきは省略したとする。それまたお説教も10分のお説教を作るのには、考えるには2時間の準備が必要です。ですから、もしもそのお説教を省略すれば どうせ誰も聞いてませんしまた1年の間には皆さんにとっては10分が52回ですから、ものすごい時間の省略になりますし、私にとっては52時間の省略になりますから、お説教も省略すればいいし、ただお花は今物価が高くなっていますし、また毎週同じ花をすれば匂いもしますので、本物の花じゃなくて生け花ではなくて造花のプラスチックのやれば一年中同じだから、それで生け花を省略する。でももしも私が本当にそうしたら、そういう愛の印を、尊敬と礼拝の印を省略したら、それは嘘になってしまいます。 And that means, please, this is a conclusion by experience of several hundred couples. Either you kindly be prepared to pick up these signs of tenderness again, or you are doing very grave damage to a sacrament. Do you allow me to do damage to my priesthood? No, Father. And I don't allow you to do damage to your marriage, okay? So that's for this conference. The next conference, after a pause of 10 minutes, we talk about how to deal with disappointments. That's the next conference. But I propose 10 or 15 minutes. Okay? But he's giving you the rest. そこで結論として、何千というカップルと会った神父様の最終的な結論が、そのような小さな優しさ、あるいは愛情の表現の印を決して省略してはならない。もしも省略してしまったら、それは大きなダメージとなってしまう。皆さんも、もしも私が司祭職の印を、省略してもいいだろうかと言ったら、神父さんはそんなことできません。そんなことしたら司祭職が粉々になってしまいますと
おっしゃるに違いません。ですから私も皆さんに同じことを申し上げます。皆さんもお互いの愛の小さな印を決して省略しないでください。そうすると省略してしまうと婚姻の奇跡が粉々になってしまうからです。では、しばらく10分か15分ぐらいの休憩を置いて次の、講話に行きます。次の講話はもしも、失望が結婚生活に起こってしまったら一体どうしたらいいだろうかということについてお話しします。